Wuic ndaangc, nziaaux yaauv saav faang nyienc, siang-sengx bengh jouc jouh saav faang nyienc. Faang fatv sieqv weic loic siang, weic loic siang lorngx bengh ndaauv, bengh ndaauv bengh huaanh hiv, siang longc bengh maaz nzuonx wuic ndaangc. Guoqv ga'ziex sic fongc, zuqc zong ziangh wuov, siang-sengx bengh ziangx hlaax ndaanh bengh maaz zorngc ndaanh buoz gorngv, buonc wangc sengx daaih buonc guv sengx nyienc, zaqc ndorngc duqv div lungh taaih zuqc ga'sienx guv maanc mingh. Zong wangc zong ziangh saamv nyeic, sengx guv zieqv maiv o, juov jong baeqc horv, jiex niangx yaac sengx zong gaanv zoih weic, weic loic o, siang lorngx zong bengh o, ndaauv, siang lorngx bengh ndaauv bengh huaanh o, hiv, siang lorngx bengh maaz nzuonx wuic ndaangc, orv sic o, cuotv ndongc gueic hiv zaanc, cuotv ndongc mbaeqc gueic hiv mingh yuonh o, muonc ninh baav o, saang mbuonx o, haanz ngorc saanc, yaauc yaauc saav faang o, nyienc siang o, ceng daaih bengh ndoqv njoux liangh maanc, siang cun njoux naamh naamh, yaac cun njoux niv niv mbengh orn, njoux daaih naamh ninh dorh eng fuqv gueiv yungh waac sienx maanc dangx. O, yietv dingc yangh, yietv dingc yangh, duqv yangh maiv duqv, njaaux faaux. Daaih nyei mv duqv, zoih duqv maiv duqv. An jienv liuz mbe, muonz baaix hloi jienv baaix. Yie baaix zuqc sic loic luc yuonh, nyic baaix gorx buonc sic loic luc qangx, saam baaix gorx zuqc sic mbe, siouc dorh sienx kuv, sic baaix gorx sic sienx kuv saanx, mv baaix gorx hiaangx muonc dorh hengx waangc, luc baaix luc juv dapv nzengc cueix, dapv nzengc qunx. Cav baaix gorx caax sengx loic huv ziouv huv ngorc, batv baaix gorx sic jih daav orn nengc, jaux baaix gorx ndaix lorngc njiec hnoi maaz, sapv baaix gorx meix saanc, sapv baaix mbe meih huv nzorngc saanc, 11 baaix zuqc sic weic siang zoih, 12 baaix buonc sic weic siang orn. Zorqv bienx baaix yietv baaix naaiv baaix mv bung, yietv baaix mv bung, zorqv bienx baaix yietv baaix, youz bienx baaix yietv sorngx. Morngx baav sic naamh nzaaix nziqc baaix korngx morngx. Hiaaux sunx gorx huaanh sen hiaaux sunx zuqv, uv ninh huaanh sen uv ninh lorz. Baav sienx daanx kaanx maauh hienx sueiv, dien dien i huaanh lorz jouv sic. Jiem nyaav ndoqv ciangv muoz muonc ziex, ndaix ndaauh haac maaz ziqc sic, sic cuonx mbaeqc huaanh saan, weic siang zoih, sic naamh mbaeqc yaauc nziqc bienx loic ngaengc. Tongx tengx ndaauv siang, mbaeqc dongc tengx ndaauv siang, hnaangx gorngv baav zengx yinh i baav zaanc. Hauz liz lorz lorz sunv waac youh dorc, hauz liz ngaaz ngaaz sunv waac youh caax, zuqc sic nyiuv guoqv buonv sic nyiuv guoqv leiz. O, ziqc zuiz mbuo zaangc lungh mienh mbuo, baaix ndiev. Daaih waangh yaac se gauh buoz yaac se gueic maauh ninh zong taaih fuix fuix zong yaac se dongh buoz ih daaih 11 nyutc ninh se zong zuqc 11 ziqc nyienv yaac se yietc maauh yaac se mauv zaangc ziqc buonc zaangc lorqc yietv ndongc ga'zingx. Yaac se zeux faatv se faatv jingh yaac se guaav fuqv aqv. Naamh nziv zih nyienz ziouc se faatv tong cai zong yaac se lorh sic zieqv yaac se gaax muonc ndau siangv siem weic zuqc zong hiaangx wuov hiaangx ndaanc li noic. Siem hiv yaac se zuqc zong jiouc loz mengh hiaang waanc hiv zuqc zong jiouc loz sueiv waanv m'buo lienh huaax zaux zaav sic gaan mingh waanv yaac se mbaih zorqv hungh lorh nyuoqc dunc yaac se zuoqc liuc yaac se longh lienh nzoih maaz mbaih zorqv. Ih cie yaac se baav yienh daaih gong yaac se saauv nzunc ih cie yaac se baav yienh horqc ih yaac se fong nzengc yiem weic yietv ndongc yaac se ga'zingx. Yaac se naaiv siang-guaax si namx, siang-guaax yaac se si saauv, ziouc se faaux tong, yaac se cai zong, yaac se lorz sic zieqv cuei cuon, lorz faanv fongc guon, yaac se guaav zeiv taaix guaav caqv seng. Ziouc youc huv maengc yaac se ngaanh dang, yaac se ziouc daaih yienh zoi suc se naaiv ziec yietv nyungc sai cietv, yaac se zih nyetv sorc zengv, se hoic nqaauv zengc nqaauv yienh nqaauv nyic sic. Saeng-betv zih nyetv hi tu zorng maa diemv beng, yaac se doz ndaanh, yaac se zipv zapv, yaac se zapv beng zapv ziangx, yaac se ceix qiqv jienx, yaac se ndoh ciang. Saeng-juov zih nyetv yaac se fongc guon guaax zeiv hnoi ndaanh yietv siau yietv luonc ndoh ciang. Saeng-ziec fongc guon yaac huiv guaax zeiv yaac yunh ninh gaeng nyunc maengc guaax zoix loz guon jaav lorngh muonh haav tien fuqv yaac si div fuqv yaac wuonh. Geu njiec yaac se naaiv mbaiv seix jiem ih daaih ziec yietv zih nyetv yaac se yietc maux yaac se zih buonc zaav lorqc yietv ndongh yaac se ga'ziv yaac se oix daaih yaac se camv mengh corc cengv camv mengh sic yiec baav mengh sic mbuv. Fongc guon yaac guiev guaax zeiv yaac yunh jiem nyetv ih daaih hinc zong baac nzaanx yaac se hnoi nqaauv zengc nqaauv yienh nqaauv yaac se nyic si yaac se naaiv yaac se liangc saam mengh ndongh nziv siouv qiemx. Hi tu zorng maa yaac se diemv beng yaac se weih ndaanh orn tu lorz maa yaac se hnaangx zorngc ziqc nyienh ciem hiv zuqc zong mengh hiaang waanc hiv sueiv waanv lienh huaa zaux zaanv hungh lorh nyutc dunc longh lienh nzoih maa. Sic gaanh meic waanv mbaac zoi nzoih yunh nzoih zingv hiaang ndaanh ndeic nueic yaac se yietc mengh ndongh nziv yienh nqaauv mengh si. Yaac nqaaux yaac se sou biouv mengh si ndaauv siangx loz nzienh baaux gaamv ngorc ndongc horh saan daaih si baaix cengv yaac se hnoi nqaaux yaac se zengc nqaaux yienh nqaaux yaac se nyic si liangc saam mengh ndongh nziv gorqv si yiem yangh si mbuv. Hnoi nqaaux camv muonh buoz se buoz ziex daaih yietv ndorngh hnaangx siangx muonh luqc hnaangx si guanv ziangx hnaangx yoc nyic beng zengc nqaaux yienh nqaaux nyic si yietv ndorngh nyic ndorngh saam ceng zengc mengh guv zaan daaih doqc yietv guv nyic ceng. Yietv guv yaac se nyic gorngv baac gaamv yaac se guv ngaah saan ceng ceng sengx nzoih laamh ih zieqv guv jong gauh norqc duqv huaav ngaah nzienh mv gaamv fuqv hiv diemv nzoih bengh ndaauh diemv nzoih bengh ziangx fuqv siangx jiem ei longc fangx ndaaiv nziv yiem yangh si mbuv. Fuqv siangx siangx yuonh njiec guonv jienv fong liqc nueic jienv fuqv liqc ndaauh zoux se yaac se oix daaih weic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx saan zaah muonc waaiv daaih wienv guv huaa mingh zauv diemv beng weic ndaanh weic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx orn tuqv lorqc maa nziv nziqc siou yuonh. Hiv nzienh fuqv hauz weic fongc yietv sorng su uv ndaanh yietv mengh hiaangx ziouc lorqc cunx mbuov ndaanh yietv mengh hiaangx ziouc daaih yaac se zauv ndoqc yaac se horpc forng si. Hnoi nqaaux si yaac se naaiv mbaeqv zengc nqaaux yaac se yienh nqaaux sou biouv yaac se mengh si yaac se yiem yangh si mbuv weic juangc gong-zoh yaac se daav caux taux yaac se gong-zoh haanh daaih zauv taux mengh yuonh. Zauv nzuonx dongh cor heuc faatv loz-guonh doqc faatv njaaux faatv nyaah muonh tin zaangc yaac se yietv ndorngh. Hnoi nqaaux si yaac se ga'ziex yietv ndorngh hnaangx siangx muonh luqc hnaangx si guanv ziangx hnaangx yongc nyic beng. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se gong-zoh zauv ndoqc gong-zoh siangx ndaanh zauv ndoqc daaih lorqc hnaangx ndaanh zauv ndoqc mengh yuonh se naaiv yaac se yietv siangx. Yaac se naaiv maaih sen sic yie maaih sen sic mbuv yaac se zauv ndoqc saam lienc yaac se ngaah nzienh yaac se yietv siangx. Yaac se naaiv nzuqc se yietv ndorngh nyic ndorngh saan ceng zengc mengh guv zaan daaih doqc weic juangc zauv taux bienv tien jiem lauh guv ndienx jiem hiuv orn nzienh zorqv biei nyunc waangh. Youh bienh seng ziqv zauv taux jiem ndienc longh cie ngaanh ndienc longh dangv zauv taux tien fuqv zauv taux tien ndorngh div fuqv zauv taux yiem lorh yangh ganh zauv taux yaac se sueiv fuqv. Yaac se gong-zoh yaac se gamh zaaix sic yie gamh zaaix sic mbuv zauv taux gamh zaaix sic yie gamh zaaix sic mbuv wuonh nzienh sic zieqv yaac se daaih doqc jiem njiec zauv taux jien beng maanc maa buv luc zongv beng. Gorngv nyienc yaac se zauv taux gorngv weic cuotv seix miuc-jong cuotv seix miuc-dingh. Yaac se naaiv yie geix maaih cie ziouc daaih lueic eiv zorqv cie zorqv maa ziqv ziex yie gorngv daaih laangc mbaac ziex zoiv weic yaac se hiaangx ndaanh huoqc bienh liqc weic dingc ziex suv. Ndaah yietv mengh hiaang zauv saan mingh ndoqc ceix seix mengh nzoih lienh lienh i guoqv nzuonx mbaaux ndaah yietv mengh hiaang yaac se ziouc lorh yaac se ceix siangx suv uv ceix siangx hoic nqaaux yaac se zengc nqaaux yienh nqaaux. Yaac se sou biouv mengh si liangx saam mengh ndongh nziv gorngv si yiem yangh si mbuv yaac se weic juangc ceix siangx nienh zeiv gong-zoh nyungc zeiv nyeiv zeiv sic zeiv gong-zoh horpc hiaangx zauv nzic feix yuonc zauv maa gong-zoh. Ceix siangx haah ndaanh bengh maa haah ndaanh yaac se bengh ziangx haah ndaanh tie muonh baaux huv li saac m'guon yaac saan faatv ziv jauv lorngh meiv saan ndaanh nziv jauv lorngh huoqc dien saam lorngh huoqc seng siv lorngh zaangc yuonh lorngh ziangx zong yuonh gorngv ziangx. Haah yuonh yaac se ziux ziangx nzuonh ndaauh nzuonh nyic meiv nyetv meiv nyungc longc fongx saan yaac benx hiuonx m'tongx liangx bienx mbaatc maa youc bienx mbaatc maa lorngh buonv ceix nzuonx waac i sic cie baav i buonv guon. Zaux maa tongx tien li saac yietv guon buv beng li saac nyic guon saam weic njiec ndaauh siv weic cien fong ndongh mengh baav guon ndaauh siangx m'ciang ndaanh hnaamv m'cungx sai ngau baav ziangx jin linh qin ziev mungh huv doz nziec ciang beng. Ceng siangx cun jiex cun lueic beng haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dong jiex dong lueic beng yietv nyien siv jiex cien lueic ciou beng waanc se si yiec maanc maanc yaac se si mbuv ceng gorngv weih ndaauh nzuonx minc cingv zaang yaac se hoic nqaaux mengh si caanv muonh. Ziex daaih yietv dorngh yaac se hnaangx siangx muonh luqc hnaangx si guanv ziangx hnaangx yoc nyic beng taaih waaic loz si hoic faan ziangh siangx nyeic lorngh ceng siangx zaangc dongc zong dongc haac dongc lueic dingh. Lueic dingh yaac se singx ciangx maaih sen si yietc, maaih sen si mbuo, maaih sen yaac se yietv njaaux nyeic njaaux, maaih sen ziepc yietv ziepc nyeic njaaux, zaangc dongc zong dongc haac dongc lueic dingh ndorngh gorngv ziouc saan daaih ziangx. Cingx gorngv weih ndaauh nzuonx minc cingx ziangx yaac se zengh nqaaux si hoic se yienh nqaaux nyic si caanv muonh puix daaih yietv ndorngh nyeic ndorngh saa ceng zengh mengh guv zaanv daaih doz lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon. Zorqv bienh nyutc waangh youc bienh seng ziqv zorqv ndienx guv guon youh ndienx guv leiz saamv ndienx lengh waangh ziangh tien ndih tien daav faatv cien si baah ndaanh lueic ndengh yaac se luz sueiv jauv daaih guv zaanv tien fuqv. Deix fuqv yangh gan yaac se sueiv fuqv gong nzoh gamh zaaih sic yieh gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doz jiem njiouh cien beng maanc maa buv lu zongv beng gorqv nyienh yaac se cingx gorngv weih ndaauh nzuonx minc yaac se yiem gen. Maaih cie ziouc daaih lueic eiv yaac se zorqv cie, maaih maa ziouc daaih lueic eiv zorqv maa ziqv cie yiec maa njiec cie guei gorngv jaa laam maaih saan zoiv weic ga'zic yaac se hiaang ndaanh yaac se liqc lueic huoqv bien dingh cie mbuv weih juangc. Yaac se gong nzoh yaac se naaiv mbaeqv mbie zoi gong nzoh haaix daanh mbie zoi mei yuonh mbie nzuonx dongh corc heuc faanv loz guon douc faanv njaaux faanv nyaah muonh dingc zaangc yaac se yietv ndorngh haangh siangx muonh luqc haangh si guaanv ziangx haangh yongc nyic beng. Yaac se gong nzoh yaac se mbuo zoi gong nzoh siangx ndaanh mbuo zoi daaih lorh yaac se ndienv siangx haangh ndaanh mbuo zoi mei yuonh yaac se ndienv siangx yaac se mbuo zoi maaih sen si yieh yaac se maaih sen yaac se si mbuv zaangc dongc zong dongc haac dongc lueic dingh yaac se weih juangc mbie zoi yaac se saapc dongc ngaah nzienh yaac se ndienv siangx yaac se yietv ndorngh nyeic ndorngh saa ceng zengh mengh guv zaanv daaih doz mbie zoi bienv tien. Jiem laauh buv ndienc jiem hiuv orn nzienh zorqv bie nyunc waangh youc bie singx ziouv mbie zoi jiem ndienc longh cie ngaanh ndienc longh dangv tien fuqv mbie zoi tien ndorngh dingh fuqv mbie zoi yiem lorh yangh gan mbie zoi yaac se suiv fuqv. Jaax zaux yaac se mbuo zoi suiv fuqv yaac se cih hoiv longh muonh yaac se gamh zaaih sic yieh gamh zaaih sic mbuv mbie zoi gamh zaaih sic yieh gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doz jiem njiouh. Mbie zoi yaac se cien beng maanc maa buv lu zungv beng gorqv nyienh mbie zoi cuotv seix miuc-jong cuotv seix yaac se miuc-dingh. Yaac se maaih cie yangh gen ziouc daaih lueic eiv zorng cie zorqv maa ziqv cie njiec gorngv mv gorngv horh nyienh jieqv weic gorngv hlaax yietv ndongh ga'zic yaac se naaiv. Yaac se yietc ndongh ga'zic yaac se ziouc se faatv jing yaac se guaav fux wuov se naamh nziv ziqc nyienh ziouc faatv tong yaac se lorh sic zieqv. Fong guon guaax zeqv yaac se gaa muonh yaac se ndaauh siangv sien weic zuqc zong hiaang huov hiaang ndaanh huoqv bien ndih nueic dangh laamh maaih caan zoiv weic maaih singx zoiv juang suh. Cingv zienh yaac se yietv binx yaac se mongc zienh yaac se gorngv dingc cingv zienh nyic binx mongc zienh daaih taux yietv gouh nyic cingv hih tuh zorh maaz diemv beng weih ndaanh mv gaamv guov ngaah sanh cengv zorv sengx nzoih laamh. Daaih taux minc zinh yaac se daaih zaangc dongh corc ong yie yiemc qinx zeiv deic duqv yiem zeiv yaangh zeiv duqv naaiv sanh duqv muoc jaav daauh lorqc deix sengx jaax zieqv buv njiec cie guanh cingv yaangh maaz yaac se daaih nzoih yiem buv yienh jaax zieqv lorqc maaz dauh duqv jinx. Maaz dauh yaac se njiec leiz buo baav suh uv yietv baav yaac se zorqv yietv yaac se njiec longh cie nyic baav yaac se njiec longh maaz buo cie yaac se buo baav laih guiex yietv mengh se sou biouv mengh si. Yaac se cingv singx ziqc nyienh lorh jiem yaac se zorqv baav baav nyienh yaac se ziangh sorng baav guiv ziangh leih yienh gen camv muonh ndaauh yaac caa hiv zuqc si guien maaz fei guien ndaauh yaac jiem mbaaih longh dangv longh ngaah yaac se gauh eiv longh fongc ei sorng. Dongh bung yaac se mbaaih siangx naamh bung mbaaih hlaax naamh nyienh mbaaih zorqv nyei nyienh yaac se mbaaih youc nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youc mbaaih youc mienh muoc yaac se faam doix gaeqv muoc faam mbaaih hlaax cie ndaaih yietv mbaaih zoi ndaaih yietv hlaax cie ndaaih nyic mbaaih zoi ndaaih nyic hlaax cie ndaaih saam. Mbaaih zoi yaac se ndaaih saam yaac se zih bieqc naaiv yangh jauv mbuo se mbaaih sienh zoqc sienh zoiv lorqc jieqv weic sengx jaax gorqv nyienh hoic haav ih sanc qienv diev yienh buv yienh jaax ih sanc dingv ndorqc dingv guiex. Yaac se naaiv ga'zic jouc loc mengh hiaang mv gaamv dingv guiex daaih sic dingv guiex yaac se tim daaih hih tuh zorh maaz diemv beng weih ndaanh orn tuh lorqc maaz mengh hiaang waanc loic sueiv waanv m'bueix lienh huaa zaux zaav sic gan mingh waanv yaac se daav zorc baac ziv ngaanh nzienh. Hungh lorh yaac se nyuoqc dunc zuoqc liuc yaac se dingv guiex longh lienh yaac se nzoih maaz daaih jaa dingv guiex daaih yietv laih guiex daaih yietv dingv guiex daaih nyic jiex nyouh zaangc taaih yaac se yiemc zei caa niv yiem gen njiec suiv zaangc ngaanc ih ziev cingx dorng yaac se naaiv hih tuh zorh maaz. Diemv beng yaac se weih ndaanh orn tuh lorqc maaz yaac se maaz ndaauh ih ziev yietv buonc ih ziev nyeic buonc guei zinh ih ziev mv taux se jaa aav taux ih ziev mv hiuv. Cingx cuotv yaac se ih zoux kuinx hiuv zaangc zaangc geu zinh zinh ziouv geu zinh ziouv mueiz geu zinh zinh ziouv geu zinh ziouv buix caa zaah lunc buangv hungh gorngv zinh zeiv nyanc zinh suqc uv siouv zoux suonv nyinh. Se suonv nyinh kouv zong yaac se bun zinh norm zinh yaac se yaac bun maengv zinh yaac se yaac saav hlengx zinh yaac biux biux duqv mienh mienh maaih buonc siqv siqv maaih maengc zinh zeiv mv zeiz horc yaac nyaah zinh faang daaih yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se ziouc daaih yaac se daaih yaac ziouv fong guon yaac gueix guaax zeiv yaac nyunc jienv nyetv ih daaih hinc zoux baac nzaanx. Yaac se hoic nqaaux zengh nqaaux yienh nqaaux yaac se liangx saah mengh ndongh nziv yaac se hih tuh zorh maaz diemv beng weih ndaanh orn tuh yaac se lorqc maaz. Yaac se zinh zeiv nyaah zinh yaac se geu norqc m'se yietv yiemc m'se zinh zeiv nyaah zinh yiem yaangh sai-diex zienh doic huaav dang. Yaac se bienh se zipv laengz yietv buang guv gorngx yaac se zinh zeiv nyaah zinh. Naaiv ninh se mv zeiz yietv buang biaa gorngx ninh mbuo jaax-ziouv hinc zong lih nueic ziouc fingx ninh mbuo hei douh yaac se gouv nyinh zeiv maaih ei naaiv hinc zong lih nueic. Saaiv longc yaac se guv gorngx yaac se naaiv se sung zinh yaac se nyaah zinh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc m'se hoc doic bieiv faatv yaac se sai-diex zipv laengz yietv buang guv gorngx. Yaac se zanc njaaux zipv laengz yietv buangh guv gorngv, yaac se zong njaaux zipv laengz yietv buangh guv gorngv, haah njaaux zipv laengz yietv buangh. Guv gorngv yaac se zinh zeiv yaac se nyanc zinh, yie mbuo i buo mengh ndongc nziv yaac se yaac yangh yaac se sai-diex mienh mienh maaih buonc siqv siqv maaih mengh zipv laengz yietv buangh guv gorngv zinh zeiv nyanc zinh. Yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv lorh se njaaux nziv diemv beng doz ndaangc zaapv beng zaapv ziangx jiem nyietv i daaih hinc zong baac nzaanx yie mbuo orn tuh lorqc maaz. Hinc tuh zorc maaz diemv beng weih ndaanh. Orn tuh yaac se lorqc maaz ov giu norm yietv yiemc yaac se zinh zeiv yietv yiemc nyanc zinh se oix daaih yie mbuo yaac se buo mengh ndongc nziv yiemc yangh se sai-diex. Daaih se diemv beng doz ndaanh cing-cing yaac se weih nzuonx yaac se hinc tuh zorc maaz diemv beng weih ndaanh yaac se laangh laangh daaih se yaac se hoic nqaux yaac se ziex daaih yietv ndorngh haangh siangx muonh loqc. Bienh jaav bienx louc mv duqv gauh lamh yaac se naaiv mbaeqv yaac se saeng uix feiv uix mv duqv gauh lamh yaac se juqv nyic miauh nyic yaac se orv siqv orv niaux mv duqv gauh lamh yaac se bienh bung deic ziouv sinv gong sinv mouz yaac se yiem beng yaac se yiem ziangx mv duqv gauh lamh yaac se cung zienh yaac se cung gueiv buo jaiv wuonh hungh biei jaiv yaac se wuonh zungx mv bun yaac se daav lorqc jaax-ziouv. Ninh mbuo yaac se oix daaih yaac se siou hung naamh nyouz jaa muonh yaac se daauh zaangc mv duqv daav lorqc ninh mbuo hungh sai hoic nqaux mengh si yaac se jaa muonh daauh zaangc mv duqv yaac se benx ziangh haaix diuh suiv louc zoux maaih yaac se zengh nqaux yienh nqaux yaac se nyic si caqv muonh bueix daaih yietv ndorngh nyeic ndorngh caan ceng zengh mengh kuh caan daaih doqc yaac se daaih se yaac se jaax-ziouv yaauc nziv yaac se weih saa corc cingv yie mbuo siou hung buoqc nzaaix dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux daaix nyienh maanh yaac se san jouh yaac eng suiv joux yaac lingh yaac se haengh mingh liouh haengh tin ndiev yaac se njoux daaix yaac se liaangh maanh bienx jaav bienx louc mv jaav mv jeic mv duqv yaac se gauh lamh saeng uix feiv uix mv duqv corng baac corng dimv yaac se haaix diuh suiv louc yiem yangh sai-diex. Cuih heng yaac se goiv wangc buv wangc sin naamh buonv sin daauh zaangc yaac se saeng uix jiemx nzaanx feiv uix yaac se jiemx hnyouv yuoz i buo mengh ndongc nziv. Leiz faatv ziuh yaac se leiz faatv zou, leiz se faatv hiaangx yaac se buo mengh ndongc nziv yiem yangh yaac se sai-diex mienh mienh yaac se saeng uix jiemx nzaanx feiv uix jiemx hnyouv. Diuh jouh yaac se zorqv fuoqv yietv hinc bieqc liuz nyeic hinc yaac se daaih taux yaac se mv bieqc faam ziuh liangc nyienv nyienh jaax daaih zingv baeqv fingx nyienh jouh. Daaih baengh yaac se caqv ndaanh ziv zioux mienh maanh daaih baengh nyiemc ndaanh ziv zioux jaa-dorngh yaac se ziv wuonh wuonh tuix ziv baengc baengc haangh. Yaac se nienh dongh biei gueix dorh hoc gong-bou fiuv jienv dorngh se horc dorngh dorh jienv sou daaih fiuv jienv sai muonh nyinh waac mv taux nyinh eix mv tong yaac ceix cou louh. Youz nziex yaac se naaiv yietc mengh ndongc nziv yaac se yienh nqaux mengh si cingv zienh mv taux mbaaih weic mv nzoih yaac se naaiv i buo mengh yaac se ndongc nziv yiem yangh sai-diex yaac se zeiz cingv yaac se zeiz taux yaac se zeiz mbaaih yaac se zeiz nzoih norm zinh bun cing. Maiv zinh yaac se biux mengh waanc zinh yaac se maiv nqoi yaac se biux duqv mienh mienh maaih buonc si singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz yaac se horh yaangc yaac se nyaanh zinh jiem cie njiec jaax longh cie yaac se njiec weic. Yaac cie yaac se guei gorngv yaac se njiec maa yaac se guei weic nyaanh zinh yaac se mienh mienh maaih buonc si singx maaih eng yaac se yie mbuo yaac se zoqc maaih zuangx sai. Yiem yangh yaac se sai-diex daaih se horpc hinc horpc wuic horpc baeng yaac se horpc zungx yaac se zuqc hec sic muc baac nzaanx yie mbuo buo mengh ndongc nziv yaac se dimv baeng weih ndaanh orn tuh lorqc maa yaac se bun baeng bun zungx mv duqv zitc lorqc baeqc dauh yie buo mengh ndongc nziv. Yaac se sin sai mv duqv zitc lorqc yaac se baengh ziangx zinh zeiv nyaanh zinh yiem yangh sai-diex saeng uix jiex se jiemx nzaanx feiv uix jiemx hnyouv sotv guiex zoix zinh maac guiex zoix hoz. Mienh mienh maaih buonc si singx maaih mengh geuv norm yaac se naaiv yietv ndorngh haangh siangx muonh luqc haangh sic guaav ziangx haangh yongc nyic beng. Yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yietv ndorngh saan ceng yaac se i dorngh saan ceng yaac se zengh mengh kuh zaan daaih doqc mienh mienh maaih buonc si singx maaih mengh. Nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norm mv se nyaanh zinh hih tuh zorng maa diemv beng weih ndaanh orn tuh lorqc maa yaac se naaiv leiz se faatv ziuh. Hoic nqaux mengh si yaac se siouv muc yaac se haangh siangx muonh luqc caqv muonh yaac se ziex daaih yaac se naaiv leiz se faatv guangh yaac se dangx sic ziev nqaang muonh ndaauh siangx yietv ndorngh haangh siangx muonh luqc haangh sic guaav ziangx haangh yongc nyic beng daaih se yaac se jaax-ziouv yaac se siang guaav si nauc nqaang muonh ndaauh siangx yaac se daaih se fong guon yaac guiex guaav zeqv yaac yunh daaih se cing cing nzuonx se laangh laangc. Daaih se bienx jaav bienx louc mv duqv gauh lamh hieh zienh orqc gueiv mv duqv gauh lamh sinx gong sinx mouz mv duqv gauh lamh yaac se yunh fiu. Yaac se cung zienh yaac se cung gueiv ziec sai gorngv jiemx ziec sai gorngv daanx buo jaiv wuonh hungh biei jaiv yaac se wuonh zungx i dorngh faam cing daaih doqc. Yaac se daaih se doqc se naaiv horpc baeng yaac se horpc zungx horpc hinc horpc wuic yaac se oix daaih nzuonx se bun baeng bun zungx weic se yie mbuo yaac se zengh nqaux. Yaac se naaiv yaac se yienh nqaux yaac se nyic si bueix daaih i dorngh faam cing daaih doqc daaih se yaac se diemv beng zapv beng zapv ziangx yaac se guaax fong guon yaac guiex guaax zeqv yaac yunh. Si muc gong seng yie mbuo orn tuh lorqc maa yaac se hih tuh zorng maa diemv beng weih ndaanh orn tuh lorqc maa daaih se yaac se yietv cin weic se yietv cin, daaih yietv maanc weic se yietv maanc daaih mv duqv zitc baeng weic nzuonx yaac mv duqv zitc zungx mv duqv zitc lorqc mv duqv zitc maa yaac se mv duqv zitc orn yietv yiemc zinh zeiv yietv yiemc nyaanh zinh ov. Nqoi-siou zipv laengz, nqoi-siou yaac se zipv norqc, mv se daaih se naaiv cing-cing nzuonx se laangh laangh daaih mv duqv, yaac se nyiev zoi weih nzuonx yaac mv duqv, nyiev naaic daaih mv tin linh. Yaac se naaiv buo jaiv wuonh hungh, biei jaiv wuonh zungx nzuonx yaac mv gauh lamh njiec sin, yaac se orqc gueiv, yaac se sinx gong sinx mou mv duqv gauh lamh, yaac se naaiv mbaeqv cung zienh, yaac se cung gueiv, yaac se kuh horn, yaac se cung gueiv mv duqv gauh lamh, yaac se naaiv mbaeqv sen cung, yaac se suiv cung mv duqv gauh lamh, yaac se kuh horn, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se cung zienh cung gueiv mv duqv bienx jaav bienx louc mv duqv gauh lamh, yiem baengh yaac se yiem zungx mv duqv gauh lamh, yaac se naaiv bienh bung, yaac se deic ziouv, sinx gong, yaac se sinx mou, yaac se naaiv nziec sai gorngv jiex mov, yaac se buo jaiv wuonh hungh, biei jaiv wuonh zungx, yaac se nqoi-siou zipv laengz, nqoi-siou zipv norqc, se suv guiev zoiv zinh, maac guiev yaac se zoiv hoz, louc baan yaac se zoiv zinh, ziex baan yaac se zoiv hoz, kuan loh yaac se dapc zieqc mienh, mienh maaih bun six singx maaih mengh yietv ndorm hnaangx siangx muonh luqc hnaangx sic guaav ziangx hnaangx yungc nyic bengh i dorngh faam-cing daaih doz, daaih jaa daaih duqv mingh nziaauc daaih duqv yangh jaux tov haaix taaih yangh zipv laengz zinh zeiv maanc daaih geu norqc, mv se yietv yiemc yaac se nyaanh zinh ov, longh lienh yaac se nzoih maaz yangh jaux zipv laengz zinh zeiv yaac se nyaanh zinh yietc mienh ih liuz singx jaux zipv norqc, mv se maanc daaih geu norqc naaiv yie mbuo yaac se oix daaih yaac se hoic nqauz mengh si, yaac se naaiv mbaeqv caqv muonh yaac se ziex daaih yietv ndorngh, yaac se hnaangx siangx muonh luqc hnaangx sic guaav ziangx hnaangx yungc yaac se nyic beng, yaac se naaiv mbaeqv yaac se zongc maaih, yaac se oix daaih yaac se oix daaih naaiv mbaeqv yaac se yie mbuo i mengh yaac se ndongc nziv yienh nqauz yaac se zengc nqauz yaac se nyic si yie mbuo se caqv muonh. Bueix daaih yaac se yietv ndorngh yaac se nyic ndorngh yaac se yietv ndorngh hnaangx siangx muonh luqc hnaangx sic guaav ziangx hnaangx yungc nyic beng i dorngh faam-cing daaih doz yie mbuo yaac se geu norqc, yaac se naaiv biei cie longh linh nzoih maaz yaac se yietv dorngh haengh fei yaac se bienh zungv i dorngh faam-cing daaih doz yaac se daaih se naaiv yie jiepv nyienv i daaih yuoz hi tuc zorc maaz diemv beng weih ndaanh yaac se weih juangc mienh mienh maaih bun six singx maaih mengh zipv laengz biei cie yaac se biei diuh 120 buonc, biei cie biei diuh 60 buonc, biei cie biei diuh 60 buonc yaac se i dorngh yaac se yietv dorngh haengh fei bienh zungv dorngh nzuonx caux gapv haengh yaac se faam-cing daaih doz mv duqv sanv baeng lunc zungx. Yie mbuo yaac se naaiv zengc nqauz yaac se yienh nqauz mengh si caqv muonh bueix daaih yietv ndorngh yaac se nyic ndorngh caan ceng zengc mengh guv zaan yaac se daaih doz daaih se yaac se horpc baeng horpc zungx. Nzuonx se gapv baeng yaac se caux gapv i dorngh yaac se naaiv haengh fei bienh zungx mv duqv sanv baeng lunc zungx mv benx haaix diuh yaac se suiv longc mv benx ndongc zinh mv benx ndongc hlo. Yaac se zongc maaih yaac se buo cie longh linh nzoih maaz buo cie buo diuh 120 buonc, buo cie buo diuh 60, buo cie buo diuh 36 buonc geu norqc hoic nqauz yienh nqauz zengc nqauz yaac se yienh nqauz mengh si liaauc saam mengh ndongc nziv yaac buo mengh ndongc nziv yaac se geu norqc buo cie longh linh nzoih maaz yaac buo mengh ndongc nziv yaac se yiem yangh sai-diex mienh mienh maaih bun six singx maaih mengh yaac se naaiv geu norqc yietv yiemc cing zeiv nyaanh zinh zuqv nyinh yaac se zuqv nyouz zuqv nyaah zuqv zienh yaac se zuqv sic zuqv saeng zuqv cuv yaac se saeng yaac se jaiv uix mi'aqv uix yaac se yietv yiemc cing zeiv fongc horc yiem yangh sai-diex yietv dorngh hnaangx siangx yaac se muonh luqc haengh fei yaac se bienh zungx yietv dorngh i dorngh faam-cing daaih doz fongc horc bun mbuo. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se cing zeiv nyaanh zinh jaiv uix yaac se torngx uix mi'aqv uix yaac se cing zeiv nyaanh zinh yaac se naaiv sutv guiex zoiv zinh maac guiex zoiv hlo yaac se daaih duqv mingh nziaauc daaih duqv yangh buo yangh jaax tov haaix taaih yangh yaac se yangh jaax zipv laengz cing zeiv yaac se sengx jaax zipv norqc nyaanh zinh mv gaamv dorh bin kuaaiv maa daaih laangh yiem buo yiem jaax yaac se oix daaih yaac se siv muoc buatc nzaanv sic muoc gong seng yaac se douc huaax zinh zeiv nyaanh zinh zaangv zaangv yiem gen yaac se naaiv mbaeqv huaax zinh ziqc ziouv huaax zinh ziouv mueiz huaax zinh yaac se ziqc ziouv huaax zinh yaac se ziouv bui dengh beng yaac se douc huaax zinh zeiv yaac se nyaanh zinh siou laengz yaac se siou norqc aqv. Yietc lungh se civ njiec lungh baac baav geix yiem gen baav zorc daaih cunx huaax guei yiem fu dauh huaax guv funx benx ziangh dongh baeqc zeiv faaux faaux yaac nyiec civ njiec lungh baac baav geix yiem gen yaac se baav zorc daaih cunx huaax guei yiem fu dauh huaax yaac se guv funx yaac se benx ziangh nyanc huaax duqv yaac se 100 200 yiem gen yaac se zoux se zeiv bun zeiv se zeiv caeqv huaax duqv yietc ndiux i ndiux yiem gen yaac se zeiv bun yaac se zeiv biux huaax duqv yietc corc i corc yiem gen yaac se zeiv bun zeiv zorqv huaax duqv yaac se yietv biouc i biouc yiem gen yaac se zeiv bun yaac se zeiv huaax zinh uv siou laengz yaac se siou norqc hitv tuc zorc maaz dimv beng weih ndaanh mv se guv muoc mengh hiaang waac lorqc suei waanv lienh huaax zaux zaanv mv gaamv siou laengz daaih se siou laengz guv huaax yaac se yietv yiemc mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh daaih jaa siou laengz yaac se naaiv yiem yangh sai-diex haengh saeng haengh fei yaac se bienh zungv faam-cing daaih doqc siou laengz yaac se hungh lorqc daaih jaa siou laengz daaih yietv cunx hiv daaih yietv siou laengz daaih nyeic cunx hiv daaih nyeic siou laengz daaih faam cunx hiv daaih faam yaac se ziqc binv sux uv yaac buo yaac jaax yiem gen oix longc yaac se siou laengz yaac jaax yaac se siou laengz yaac se sengx jaax siou norqc yiem buo yiem jaax yaac gaanv cunx guie zinh cunx guie nyaanh zinh yaac se naaiv maaih sic liepc qiv jiem mbaaih longh dangx daaih se sic muc yaac se baac nzaanx yaac se naaiv yaac jaax duqv se caeqv nzaanx jiem mbaaih longh dangx mv gaamv fuqv gueic mv gaamv fuqv tuix siouv zuov yaac se hoic nqaaux sic yaac se diemv beng weih ndaanh zengc nqaaux sic diemv beng weih ndaanh yietc mengh ndongc nziv yienh nqaaux mengh si mangc daaih diemv beng yaac se weih ndaanh mv se siou laengz siou norqc mv se siangv sic baac caa hiav sic baac caa. sic naamh diuh hiuonx yaac se nyiec zeqv gong-zoh, nyiec zeqv, nyiec zeqv yaac se sic zeqv yaac se gong-zoh, gong-zoh yaac se hlaax ndaangc dingh maa, hlaax ndaangc dingh ziangx, hlaax ndaangc tiex muonh baac huv li saac mv guon yaac saam faatv zic jaux saac nyeic faanx bengh ndaauh yaac se diemv nzoih cuotv saac yietv dorngh faam cing daaih doqc diemv nzoih yietv baav nyeic saac faanx bengh ndaauh, diemv nzoih yietv baav nyeic saac faanx bengh ziangx, luoqc saac faanx bengh ndaauh, luoqc saac faanx bengh ziangx, saac saac luoqc faanx bengh ndaauh, saac saac luoqc faanx bengh ziangx, nyic saac sic faanx bengh ndaauh, nyic saac sic faanx bengh ziangx. Dimv baengx yaac se weih ndaanh yaac se mienh mienh dimv nzoih baengh daaih dimv nzoih baengh zungx, mv duqv zitc baengh, mv duqv zitc zungx, mv duqv zitc lorqc, mv duqv zitc maa zitc orn, sin naamh binc jaav bienv louc, mv gaux laangh hieh zienh orqc gueiv sinx gong sinx mouz buo jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx daaih cing cing nzuonx se laangh laangh. Daaih wien guv huaa mengh diuv daaih jaa dingv bieqc daaih yietv laengz bieqc daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziqc binc yaac se ziouc dimv ziouc laengz yaac se ziouc tuix faanx yiem doic yaac. Daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx oc. Geh mienh nyei baengh nzuonx geh mienh nyei biauv oc, sai-diex oc. Daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx loh. Geh mienh nyei baengh nzuonx geh mienh nyei biauv loh. Daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx loh, sai-diex oc. Sai-diex oc, daaih horpc baengh horpc zungx loh, nzuonx bun baengh bun zungx loh. Daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx loh. Sai-diex oc, daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx oc, hieh dorngh baeqv oc, daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx loh. Siang-sai-gorx oc, daaih horpc baengh horpc zungx oc, nzuonx bun baengh bun zungx loh, bun jouh bun louc loh. Mingh duqv. Se mingh mv zeiz maaih jauv gengh. Deix jiex ndongc duqv 10 doz hnangv. Siec daav diuv, siec aqv lai, siec aqv diuv naaic baac, saauv mbuo nyei hmeiv oc. Ziux haaix deix mbiauh wuov maeqv. Haaix dauh lu za'gengh haaix deix. Gauh siepv. Daaih laengz tengx qiex diuv, yie gorngv mbuo mv qiex diuv, mv baac mv oix zueiz. Yie mbuo jaax, maaih mienh qiex diuv nyei mor. Maaih mienh diuv nyei, an zouc nyei. Maaih lai nyei. Maaih lai, haaix ndaang nyei, daaih aqv. Se oix, se mienh dongh mv oix loh. Ngapv gaux maah, horpc maah. Bang sieqv siec hnoi. Daaih mbuo hnangv gaengh haiz, hnangv gaengh guv hietv. Mv gaengh oc, mv gaengh oc, mbuo benx gaux aqv, gaux maah. Mbuo benx jauv lauh aqv. Mv taux meih cenv deix baengx, ndiev deix mangc, bieqc deix baengx meih. Huaav huaav se mengh mbuo nquin gaax. Mv duqv yangh, mbuo yangh jaax, mv duqv yangh jaax, hov diev aqv. Laaix, yie guai yie fun, guai maah, naaiv guai jienv maah. Naaiv, ninh yaac hnangv luoqc. Tuix haaix jiem ei longc dangx aqv, yaac se setv zoix hnyangx ndaangc linh weic orn-tuh, yaac se lorqc maaz, yaac se yietc mengh ndongc nziv yienh njaaux sou-biouv mengh sic, Yietv juang i zinx yietv maaz i orn ndaix nziez yaac se ziouc se mengh nyienv yaac se hi tuh zorng maaz diemv nzoih yaac se bengh ndau diemv nzoih bengh ziangx jienh nyienv yaac se ih daaih weic nzuonx gaax muonh ndau ziangx orn tuh lorz maaz diemv nzoih yaac se naaiv zienh dorngc guaav daan hlo dorngc diev guaav zanc njaaux zong njaaux haa njaaux yaac se yienh yaangh yaac se fih mbuv mienh mienh diemv nzoih cauv saapc nyeic fangx bengh ndau diemv nzoih cauv saapc nyeic fangx bengh ziangx yangh bung yangh jaax zuiz njiec yaac se ziangx yuonh njiec guonx yaac se zepv zoix hiaang ndaangh hlo bien lih lueic orn tuh yaac se lorz maaz. Gapv duqv i buo zaang. Se hoz, deix la'doz deix hoz, deix maaih deix gauh bieqc. Yaac se siouv zong suotv nyinh kouv zong bun zinh, yaac se norm zinh yaac bun maiv dingh, yaac se baav hnyouv zinh, yaac se duqv mienh, yaac se yaac se maaih hnyouv zinh zeiv, yaac se yaac se naaiv mbaeqv nongh mbuo sienh guaax si naaic sienh guaax yaac se si saa ceng yietv nongh mbuo sortv yietv gaux yaac se sou joux maiv si yietv juang i zinx yaac se yietc maaz yaac se i orn yaac se yietv zanc yietv zanc jienv nyei jienv se i daaih yaac se gueic jaa mengh daaih orn duqv yaac se lorz maaz yietv yaac se yaac zinh diuh lorz yietc yaac doic diex. Ziex doic guaav daan yaac se zipv lai yietv baac buv gorngx nor hinc zong lih nor saaiv loc naaiv zinh se buv gorngx yaac se zinh doix yaac se yaac zinh yaac se saaiv loc yaac se guaav daan yaac se naaiv zipv lai yietv baac buv gorngx yaac se yaac zinh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se hlo doic diev njaaux zipv lai yietv baac buv gorngx yaac se zinh zeiv yaac se yaac zinh. Naaiv mbaeqv yaac se singx maaih deix yietc yaac diex. Yaac se cui heng goix wangc buv wangc yaac se cui heng yaac se yietc mengh nziez yaac se nor mbuo jaax-ziouv yaauv nziez sorc zeiv yaac se yienh gaux sou joux mengh se yietc juang i zinx yietv maaz i orn. Yaac se naaiv jienv nyei ih daaih ninh zong faanx ndaangc yaac se haih mingh yaac se zepv zong zepv ziangx yaac se fiou jiouh yaac fiou zoux fuqv yaac nyinh fong buonv yaac fiou faaux zouv yaac nyinh. Mv benx haaix diuh yaac se suiv louc yaac se mbuo benx haih mingh, cing haih nzuonx laanh laangc haih mingh, mv duqv nyiev zoih haih nzuonx yaac mv duqv nyiev naanc. Bienx jaav bienx louc mv duqv corng guanh corng dimv hieh zienh yaac se gueiv bienh bung benx ziouv sinx gong sinx nor yaac se yienh baeng yaac se yienh zoux mv duqv yaac se daauh laam. Yaac se naaiv yaac se bun jaax mbuo hungh bun jaax mbuo zoux mv duqv yaac se haih louc yaac se jiem cuotv louc bun haih duqv yaac se jiem cuotv yaac se duqv bun haih ben jiem cuotv yaac se zoix hiaang ndaangh lih orn tuh lorqc maa yie mbuo mv gaamv baaix cingv. Yaac se geu norqc nyeiv yiemc cingx zeiv mbuo yaac se zorngv yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se naaiv yietv dorngh faam dingh yaac se daaih doqc yaac se naaiv mbaeqv mienh mienh maaih doqc siqv siqv maaih mengh waac siqv siqv laengz waac siqv siqv norqc se dorh mingh yaac se naaiv jaiv uix yaac uix torngv uix yaac se haih mingh diuh ziouc zorqv fuqv bienh jauv bienx louc haih mingh yaac se cing cing haih nzuonx laanh laangc haih mingh mv gauh laam hieh zienh lorqc buov haih nzuonx mv duqv yaac se tin winh sinx gong sinx nor mv duqv gauh laam bienh bung beic ziouv. Mv duqv gauh laam yaac se yunh fiuv yaac se cun zienh yaac se cun gueiv bun jaaix wuonh hungh bienh jaaix wuonh zuqc sinx gong yaac se sinx nor lungh mbuo yaac se ziec sai gorngv jienv ziec sai gorngv daanh. Mv duqv yaac se gauh laam yaac se sai uix yaac se qutv nyih miauh nyih yaac se oix daaih yaac se zih uix qutv nyih miauh nyih yaac se orv siqv orv nyauv yaac se zih maauh se naamh nyienh nyouz nyienh tangh kuaa luoqc dorv yaac se zih uix oc. Sai uix yaac se jiemx nzaanx beiv uix yaac se jiemx hnyouv. Yaac se jaiv uix mietc uix zinh zeiv yaac se nyaanh zinh duqv bieqc zoix zinh baac bieqc zoix hungh doqc maaih yietv yiemc zinh zeiv mbuo yietv dorngh yaac se faam dingh daaih doqc yaac se fiou ziouc zorqv fuqv dorh nzuonx yaac se orn tuh lorqc maa caux gaamv yietv dorngh haih fei gen zuqc mv duqv saanv baeng longc zungx mv duqv benx ziangh nzaanx maa longc jeiv oc. Yaac se yiem guv yiem baeng yangh guv yangh baeng loz guv loz baeng lunc guv lunc baeng yiem baeng bieqc horpc yangh baeng bieqc horpc jien longc suiv touv mienh horpc mienh horpc jaa zauh zaux siangx duqv horpc mienh zoih zaav nyienh nyienh horpc yaac se zuqc jitv gueiv horpc mangc deix yaac se baengh orn nyienh duqv fuqv singx horpc yaac se duqv loz. Zinh zeiv yaac se nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc singx maaih mengh dangh duqv mingh yangh dangh duqv yangh jaax haaix haaix yangh mv gaamv lorqc bun faanv maaz daaih lorqc bun lorqc bun cie longc ninh nzoih maaz mborqv zaam daaih. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se deix an jienv deix an jienv ndaangc deix ziangh hoc longc zaam daaih longc wuov huaav hitv daaih zoux bun gaux. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se buo cie yaac se longc linh yaac se nzoih maaz jiu norqc se yietv dorngh faam cing yaac se daaih doqc. Yaac se naaiv mbaeqv yaauv nziez dorh mingh liouh haih tin ndiev sic muc faaux nzaamv yie mbuo guei nzuonx jaa muonh dauh zanc orn tuh lorqc maaz. Buo cie buo diuh 120 buonc, buo cie buo diuh 60, buo cie buo diuh yaac se 36 buonc oc. Yaac se naaiv ndoqc maaih yaac se bun mbuo yietv dorngh yaac se faam cing daaih doqc zoux maaih mbuo yaac se horpc baeng horpc zuqc caux gaamv yaac se haih nzuonx orn tuh lorqc maaz caux gaamv yietv dorngh haih fei yaac se bienh zuqc weih jitv bieqc buo cie longc linh nzoih maaz orn tuh lorqc maaz mv diex faam ziux yaac nyetv nyienh jaa caux cingv. Yie mbuo zoix daaih dorh mbuo yaac se haih mingh liouh haih tin ndiev yietv dorngh faam cing daaih doqc liouh haih tin ndiev jienv njoux nyienh maanh Ziv wuonh yaac se wuonh tuix, ziv baengc yaac se baengc haangh, se naaiv buangh seng korv leiz buangh suiv jaax jouh, se buangh winh caeqv nzaanx buangh feiv njoux sai yiev nyanc zuqc zeiv nyanc jienv buo cie. Longc lienh nzoih maaz yaac se zuqv nyinh zuqv nyouz zuqv nyaanh zuqv jienh zuqv sic zuqv sung yietv cie geu norqc yiem yaangh daaih diev zienh dorc guaav dang hlo zuqc diev faqv. Zaah njaaux yaac se zong njaaux, haaix njaaux yaac se sai dioux, cin cin sin ndie maanc laangc yaac se sai diex. Yaac se njaaux nziex yienh jaa zorc cingv yietv meih ndongh nziex weih zorqv yienh njaaux sou biouz yaac se meih zingh yietv juang i zingh yietv maa yaac se i orn. Yaac se jienh yietv haih mingh yaac se duih jouh zorqv fuqv hinc zong baac nzangv guei nzuonx jaa muonh daaih zaangc orn tuh lorqc maa yietv cie longh linh nzoih maaz. Diuh norqc yiem yaangh sai diex yietv cie yietv diuh 129 buonc, yietv cie yietv diuh 65 se 35 buonc yiem yaangh sai diex daaih duqv mingh yaangh daaih duqv yaangh jangx tov haaix daaih yaangh. Zipv naaiv yaac se yietv cie longh linh nzoih maaz faam cing baeqc buonc. Zipv naaiv buo cie yaac se longh linh nzoih maaz yaangh jaux mienh mienh zipv naaiv zinh zeiv. Zipv naaiv yaac se nyanc zinh longh linh nzoih maaz yaac se siv muc dongh se siv muc yaac se zinh nzangv dongh maaih nzangv nzangv haaix zinh zinh ziouv haaix zinh ziouv mueiz zeng zeng dongh haaix zinh zeiv nyanc zinh siou laengh yaac se siou naaic cingv fuqv cuotv seix nyuoz jong aqv. Zoix hiaang ndaangc linh weic haaix dingx daaih diev weic haaix dingx daaih dongh. Baeqc zei yaac se baeqc faam faam, yaac nyanc diev nyiec longc faam faam diev nyanc dingc haaix zorc dongh cingv haaix guei cingv daaih haaix dingx dingx jaax nyanc. Huaax duqv yaac se 100 200 yiem gen yaac se zeiz bun zeiz caeqv, huaax duqv yietc liuz i liuz yiem gen yaac se zeiz bun zeiz liuz, huaax duqv yietv corc i corc yiem gen zeiz bun yaac se zeiz zorqv, huaax duqv yietc hnyouv i hnyouv yiem gen yaac se zeiz zorqv. Ceix yietv mengh ndongc nziv weic zorqv yienh nqaaux sou biouv mengh si aqv, yaac se haaix daaih se sienx yietv i daaih hinc zong baac nzangv yaac se guei nzuonx jaa muonh daaih zanc. Yaac se orn tuh lorqc maaz zinh zeiv yaac se nyanc zinh yiem yaangh sai diex weih en zoux ziouv yaac se nyanc zinh. Zoux maaih yaac se buo cie longh linh nzoih maaz yietv dauh faam cing daic doqc yaac se guei nzuonx orn tuh lorqc maaz caux gapv haengh fei bien zungx. Mv duqv saanv baeng lungh zungx, mv duqv benx ziangh nzangv maaz yaac se lungh jienh yaac se yiem baeng mbiec horpc yaac baeng mbiec horpc jiem longc suiv touv mbiec horpc nyienh horpc jaa zoih zaangv siangx gueiv horpc zoih zaangv nyiemc nyienh horpc zinh div gueiv horpc duqv daaih orn nyienh horpc duqv fuqv. Singx horpc yaac se duqv luqc yaac se zinh zeiv yaac se nyanc zinh mienh mienh yaac se maaih buoqc singx singx yaac se maaih buoqc maaih siou naaiv buoqc maaih siou domh nzoih nyanc zinh. Domh nzoih se siou laih gorqv zeiz yaac se nyanc zinh gorqv zeiz siou norqc domh nzoih longh linh domh nzoih se loih maaz longh maaz yaac se domh nzoih yaac se siou laih gorqv zeiz nyanc zinh. Maaih maaih yiem gen nquenh youh nquenh heiv yiem yaangh sai diex faam cing daic doqc yaac se norqc guei singx daaih jaax zaangv horh horh wuonh se yiem yaangh sai diex faam cing daic doqc norqc guei singx dauh yaac fu yaac jaax yiem gen norqc zinh yaac se guei joux sengx jaux norqc maaz guei nzong. Yiem fu yaac se yiem jaux norqc zinh yaac jaux norqc zinh yaac se guei joux sengx jaux norqc maaz guei jong yiem fu yiem jaux norqc zinh guei joux norqc maaz guei nzong daaih doqc naaic sic yaac civ jiem mbaaih longh dangx yaac se hinc zuqc zorqv maaz. Yaac se yietv gu nyic ciqv mv gaamv bieiv nyaah gu ciqv yaac se hinc zong yaac se naaiv naaiv yaac se zuqc dingc muoc baac nzaanx yaac se guei nzuonx jaa muonh daaih zanc orn tuh lorqc maaz mv gaamv baaix cingv daaih sic jouh yuonx. Orn tuh yaac se lorqc maaz yaac se jiex mienv i daaih yaac se orn tuh lorqc maaz nziv zic yaac se siou yienh siou laih siou norqc se yaac jaux caeqv nzaanx yaac se naaiv jiem mbaaih yaac se longh dangx. Yiem yaangh sai diex faam cing daic doqc yaac jaux caeqv nzaanx yaac se jiem mbaaih longh dangx yaac se caeqv nzaanx longh naaic daaih caeqv nzaanx longh daaih zorng. Naaiv se naaiv maiv yaac se oix daaih maiv nitv yietc cie zinh ziouv hinc duqv yaac se naaiv maiv yaac se orn tuh lorqc maaz hitv sic ceix nitv zanc maaz diuv sic daaih sic duqv bungx nzuonx nzuonx duqv loz. Daaih baengh baengh yietc zaangv weic nzuonx mienh mienh yietv zauh daaih mienh faam mienh zorqv weic nzuonx doqc faam mienh hungh daaih se jaax-zinh jaax-zinh zienc yaac se oix bungx yaac se naaiv maiv yiem yaangh yaac se yiem yaangh yaac se sai diex su uv yaac se yiem yaangh yaac se sai diex yaac se gong-zoh uv guei gong-zoh haaix daaih uv guei mienh yaac uv nzuonx dongh corc yaac faanv loz buonc faanv yaac faanv yaac muonh dinh zaangc. Yaac se naaiv maiv yaac se yietv dorngh yaac se faam cing daic doqc fuqv guei bienx tien jiem lauh buv mbienc jiem ndutv orn ndienh yaac se zorqv dien nyungc zaangh yaac dien seix ziv yaac se fuqv guei jiem mbienc longh cie ngaanh mbienc longh dangv tien fuqv fuqv guei tien ndorngh dingc fuqv fuqv guei yiem lorh. Yaac gaam yaac se fuqv guei jaax daaih suiv fuqv fuqv guei yaac se siec hoiv longh muonh gamh daaih sic yiec gamh daaih sic mbuv fuqv guei gamh daaih sic yiec gamh daaih sic mbuv wuonh yiec sic nziev. Daaih doqc yaac se jiem youh yaac se cien deng maanc maa buv lu zongx benx fuqv guei gorqv nyienh cuotv seix gorqv songc se gorqv wuonh cuotv seix mienh zoux cuotv seix mienh dingc weic en zoux ziouv leiz baac ziouv maaih mienh zingh jiex yietv wuonh fuqv guei yaac zingh daaih dingc nyei wuonh fuqv guei. Taux sanc zouv maux ninh daaih faam wuonh fuqv nzuonx hnyangx louh juv ndiev yaac se hnyangx gorngv zingh zingh gorqv nyienh fuqv guei gorqv weic cuotv seix mienh jong fuqv guei cuotv seix cuotv seix mienh dingc fuqv guei daaih yietv fuqv zuiz daaih nyeic fuqv guei daaih nyeic mv gaav fuqv zuiz yaac se daaih faam yaac se faaux yaac se yaac jaax fuqv faaux maaih orn yietv setv seix jaax fuqv faaux maaih ei yietv dauh yiem gu yiem jaax yiem gen jiu zingx maaih haah jiu zingx maaih gorngv maaih yietc ciqv. Jiem maaih longh dangx sic muc baac nzaanx yaac jaax yaac se caeqv nzaanx yaac se jiem maaih longh dangx seix jaax caeqv nzaanx. Longh ngaah yaac se gauh ei yiem jaax caeqv nzaanx longh eix dorh daaih se jaax zienh oix ciqv nyic zienh oix fungx ciqv zienh yaac se i binx fuqv zienh i binx yaac se zienh yietv i daaih. Fuqv zienh yietv binx taux oix fuqv zienh nyic binx taux dorngh yaac se maaih sic yaac se yietc ciqv jiem maaih longh dangx aav fuqv bun sic muc baac nzaanx yaac bun yaac jaax caeqv nzaanx jiem maaih longh dangx. Yaac se fuqv guei fuqv tuix yiem yaangh sai diex weic en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv dorngh faam cing daic doqc fuqv guei fuqv tuix cuotv seix mienh jong cuotv seix mienh dingc orn tuh lorqc maa nziv dingc yaac se siou yuonh hlo hnoi i daaih zorqv daaih jui hei. Yietc dorngh faam-sing daic zoux cui heng goiv wangc bungv wangc jaa-ziouv siou hungh naamh nyouz jaa muonh dauh zaqc liepc seix faix hnyangx lorz sic zieqv jaa muonh dauh zaqc yienh yaangh daaih ziouc cui heng goiv wangc bungv wangc yietc mengh yaac se ndongc nzic weic ziouv zuqc seix zingh mienh buonv saang lauh ziangx ov yietc seix aqv daaih yaac se mingh dongh biux gueix mv diex faam ziu yaac nyietv mienh jaa daaih cingv yie mbuo liouh haengh tin ndiev youz zoux mienh maah mv jaav mv jeic yaac se ziv wuon wuon tuix ziv baengc baengc haa jaa zienh cuotv duqv nyeic gueiv mv gaav yietc nyiemc mv ceix duqv gueiv duqv cingx cui heng goiv wangc bungv wangc yaac se daic heng daic wangc daic gitv daic qaqv daic leiz hitv mienh yaac buov hauv orn zuqc lorqc maa nzengc yietv zorng zuov.